Min mi fimataa, mi yarataa, ɗum ko ɗiɗi. E piiji buy no ton. En sorte engagement on kon ton fuɗɗi la ñande min non waɗa e dreadlocks, mi wonta rasta. Min mi wujjataa, mi fenataa, mi torotaako. Mi gollay, jooman ko jonni la wo ko ɗum mi ƴettata. Ko on engagement taw mi ƴetti. E mi ekkitoto mecceeji buy haa mi waawa. Tuma mi kelɗi e mum woo, mi waaway waɗugol ko mi faalaa kon. Kono ila ñande goɗɗo anndi ko kanko okkorta ma ko ñaamaa, jonna ma ka waalɗaa, jonna ma kala ko hatonjiniɗaa, on tigi ko maa wowlana ma ko waɗaa. Jooni non, si tawii a faalaaka ɗum non fow, ko yo a ɗaɓɓu laawol maa ngol no fertoraa ngol, hara ko hoore maa ferti ngol. Rasta, min ko mi rastaajo, ɗum ko non noddirtee. E ko wi'i non rastaajo tigi tigi, ko honɗum woni rastaajo? Ko marɗo engagement e huunde nde o jokki nden. Ko yo a ɗaɓɓu huunde kelɗunde, e laawol kelɗungol, inna nde ɗoo mi dartanto nde haa nde yaltoya. Mi habbaaki njoddi sinaa ka jooma, ɗum ko rastaajo non. Sukundu mi accituno ndu few few, hara mi fembitaaki hannde kadi. Ɗum ko octobre 2011, fin 2011 fayda, mi accituno ndu. Mi fembaali ndu hay nde wootere, miɗo hiɗi ndu wa wonkiyanki. Mi ƴetta wonkiyanki, mi darna yeeso mayru fii yo ndu daɗo. On saa'i ɗon hari si mi heɓi haa ko wano quelque chose de 18 ans, si. Min, fewndo ko mi waɗi ɗum, hari miɗo Benin, Cotonou. Hari miɗo Benin, Cotonou, ko mi e kawraaɓe am wondunoo ton. Mais mi wondi seeɗa, tawi min faamondiraali. Jooni non, mi yalti ka suudu ton, mi yehi waɗugol formation en maintenance, tu vois. Formation maintenance on ka o gasi ɗon, ɗo yo gasude hari mi fuɗɗike waɗugol dread ji an ɗin. O gasi, mi hetti diplôme am on, et après tout, mi ƴetti décision hannde kay mi ittitaali. Hay ɗum ɓay mi yehi en octobre 2012, mi nanngoyaama telen Angola ga, ka inte Cabinda. Mi artuno quand même, ɓay mi arti, ɓe hii saayande an nden automatiquement, woɓɓe goo en hakkille ɗen sottii ma ko fimugol dorogu mi waɗiri quoi. Kono ɓay hari mi suɓike, mi siŋii ɗon. O non mi fimataa, min mi fimataa, mi yarataa. Ɗum ko ɗiɗi. Piiji buy no ton. En sorte engagement on kon ton fuɗɗi la ñande min non waɗa e dreadlocks, mi wonta rasta. Min mi wujjataa, mi fenataa, mi torotaako. Mi gollay, jooman ko jonni la wo ko ɗum mi ƴettata. Ko on engagement taw mi ƴetti. E mi ekkitoto mecceeji buy haa mi waawa. Tuma mi kelɗi e mum woo, mi waaway waɗugol ko mi faalaa kon. Kono ila ñande goɗɗo anndi ko kanko okkorta ma ko ñaamaa, jonna ma ka waalɗaa, jonna ma kala ko hatonjiniɗaa, on tigi ko maa wowlana ma ko waɗaa. Jooni non, si tawii a faalaaka ɗum non fow, ko yo a ɗaɓɓu laawol maa ngol no fertoraa ngol, hara ko hoore maa ferti ngol. No, satteedi de hawrondiri e mum ɗum lannataa. Anndi si tawii haa ɓe ari ɓe inni ma ko a feetuɗo maa hakkille maa sotti, a heɓataa satteendi ɓurnde nden ɗon. Ka yawɗaa o hara jamaa on hino hulu ma, surtout ka nder suudu maa, ɗum ɗon tun taw sottinay hakkille maa, satteendi feƴƴataa ndin ɗon. Voilà, ndu woniri ɗo ni, ko ɓeyngu am moori lan ɗum ɗo. Ko kan ko saccata sukundu an ndun. Ɓeyngu am men anndindirno duuɓi 7 si mi ƴetti mo. Ko neɗɗo annduɗo lan moƴƴa. Ɓay ko menen wonduno structure gooto. Ɓeyngu an ko koto makko e miñan makko, e kotiraaɓe makko ɗiɗo e miñan makko woni sabu haa mi ƴetti mo. E himo hiɗi lan e hoore ɓernde laaɓunde pos, ɓay miɗo anndi honno men wondiri. Mi wano min ɗo e mi ƴettu ɓeyngu an taw, mi yahuno, min e siraaɓe an, men wonduno balɗe 3 nokku gootum har lan ka maɓɓe. Ɓeyngu an tigi tigi ko min atti yahugol ƴamugol mo. Mi anndina ma huunde wootere, ɓay mi wowli min miɗo faalaa taw sonnaajo, ko ɓe atti lan innugol a ittay non ndu sukundu maa ka suudu an tigi taw, ka famille an. Ɓe inni a ittay non ndu sukundu maa, min ɓe mi ittataa. Mawɓe amen busno ton, ɓe inni men hikkantaako ma yeeso fii a yahu ƴettaa sonnaajo, e ara ɗa waɗi ɗum ɗo a hersinoyaa men. Min ni ɓe awa ɗum baasi alaa. Min mi hikki yeeso, mi yahi mi tawi esiraaɓe ɓe an ɓen. Min miɗo faalaa e ɓe okkan jiwon e dewgal sunna e farilla. Koto makko njano on inni si tawi tun ko goonga mi woni okkay lan mo hara kadi e haaju hay fus watta. Sinaa ko men humu dewgal. Min ni a, min mi tawti mo. On inni problème alaa, yahu yewtida e maɓɓe ɓen ara tawta lan. Mi yahi mi yewtida e maɓɓe ɓen. Hay gooto e maɓɓe attaaki hoolagol lan sinaa biro an. Ɓen ni, a problème alaa, si tawii tigi tigi on ɓe wiiri non, min on mi ɗowte. Baabe an hewtiri ɓaawo e kawraaɓe an go ɓe hewtiri ɓaawo, men yehi, men hewti humugol dewgal ngal e haaju on fow, ko iwgol 11 heures, 16 heures hari gasi, men hendike jiwo men hewtidi e mum. No ɗemngal pulaaku, ɗemngal pular e pulaagu, hiɓe mari annde wootere. Annde maɓɓe nden ko honɗum? Ɓe anndaa ko ɓe homɓe, ɗum ko go'o. Ɗimmun ɗum, ɓe anndaa ko honɗum jamaa on añiri ɓe. Ɗum ko ɗiɗi. Tammun ɗum, ɓe anndaa ko honɗum jamaa o woni majjinirangol ɓe, maa pottiniri ɓe e huundeeji kelɗuɗi ɗin fow. Go'o, ko fii ɓe mari hakkil. Ɗiɗi, ɓe ɗuuɗaa nguyka. Tati, ɓe fenataa. Nayi, on haldataa, ɓe firtaa. Joyi, ɓe selataa mawɓe maɓɓe, ɓe mari ganndal ila law. E ko woni non o annasaara, haa hannde ka fewnduɗen ɗoo e musiɓɓe men bus no ton. Sagu maɓɓe wonaa yo ɓiɗɗo pullo hikko yeeso, ɓay hiɓe anndi on tigi hino mari hakkil, hino mari faamu, e si on haldii o firtataa. E ka mi won ɗoo ni hannde, dartande an nden fow ko honɗun? Ko yo ɓiɗɗo pullo wonu gooto, ɓe wona haala woota, ɓe wowla goota, ɓe fewta funnaange, ɓe jogitoo aduna on, ɓe iwtinira jooma yeeso. Aray ko ɗun woni ton.